Atmaten, tisetmatin, wid i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, azul fell-awen, anṣuf yis-wen, anṣuf yis-neɣ daɣenni ar ɣur-wen, s ixxamen-nwen. Iban kan, bla ccek, aql-aɣ fessusit fell-awen, imi i ɣ-tḥemmlem tettwalim tadwilt-agi-nneɣ, imu nsemma gar yiḍelli d wass-a, ɣef wayen yeɛnan, akken d-nenna, amezruy n tmezdayt, amezruy imasiḥiyen di tmurt n Tefriqt Ugafa, s umata, ladɣa di tmurt n Lezzayer, di tmurt Imaziɣen iḥruren. A wen-iniɣ sslam n Lmasiḥ, d azul n Lmasiḥ fell-awen, lbaraka-is ad tili dima yid-wen, leɛnaya-is ad tili d aɛwin-nwen. Ad nkemmel tadwilt-nneɣ, imu nsemma tudert tamasiḥit neɣ tudert imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa deg uḥric-is wis sin. Mačči d lḥaǧa tamaynut i d-yusan ar tmurt-nneɣ, axaṭer nwala-t-id di later akk di tɣawsiwin i d-nwala, nufa-d belli mačči d lḥaǧa tajdiṭ, d lḥaǧa tamaynut, lameɛna si leqrun uqbel akteṛ n 20 n leqrun ayagi i tella tudert tamasiḥit di tmurt n Tefriqt Ugafa. Sidi Ṛebbi isuḍ-d s Ṛṛuḥ-is i wakken ad d-teḥyu ass-agi. Lameɛna uqbel ad naweḍ ar zdat, akka ad nemmekti, meḥsub akka ad d-nini imeslayen-agi kulani, meḥsub later-agi neɣ amezruy n tmezdayt di tallit-agi, ad nuɣal ar leqrun ar deffir, yid-neɣ gma Lyas. Ad k-iniɣ tanemmirt imi d-tusiḍ daɣen i tikkelt nniḍen ar tedwilt-ik, tadwilt n watmaten d tyessetmatin, tadwilt-nneɣ i ɣ-d-isemlalen, axaṭer nekcem ula d nekkni deg umezruy n tmasiḥit. Neɣ ala? Azul a gma. Mreḥba yes-k. Tanemmirt. C'est sûr, akken i k-qqaren, bla ccek tiwiḍ lḥaǧa tajdiṭ, axaṭer ass-agi ad nehḍer ɣef imukan, ad nehḍer ɣef wamek i ttnejmaɛen daɣen imasiḥiyen di tallit-nni timezwura. Daymen yella umaynut ɣur-neɣ nekkni, akken teẓriḍ a gma Rezqi. Xaṭer neẓra belli amaynut daymen d ayen i yettɛawanen wigad akk i ɣ-d-ittwalin, wigad i yuɣen tannumi tteddun-d yid-neɣ, i wakken-nni ad tennerni tmussni-nsen, axaṭer ilaq ad nẓer belli ayaki ur t-nettaf ara kan akka deg ubrid, ayaki akk i d-nenna, lumeɛna deffir wayaki yella unadi, yella usteqsi, yella ubeḥḥet, yella uwali d wayen i d-icban akk aya. Ass-agi ad neḥku ladɣa amek ttɛicin dɣa imasiḥiyen-agi lweqt-nni, xaṭer tura neẓra imasiḥiyen llan akka di tmurt-nneɣ, di tmurt n Tefriqt Ugafa, neẓra amek ttɛicin, sɛan timezdayin, voilà. Lweqt-nni neẓra amek ttɛicin, dɣa balak ahat yella wacu nxeddem ar tura, neɣ yella wacu anda i ɣ-ifen, neɣ anda ten-nif. Gar wayen xeddmen nutni, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli sɛan yiwet lḥaǧa i d-iɛeǧben mliḥ, nudaɣ-tt akka, ufiɣ-tt belli ma yella wawal-agi n la démocratie ɣur-neɣ nekkni di tmurt n Leqbayel, teẓram belli nekkni di tudrin nesɛa akk inejmuɛen meqqren n tajmaɛt, dinna nettaddam leqrar ɣef wayen yeɛnan taddart. Ahan taddart ad texdem aya, taddart ad texdem aya, taddart akka. Annect-nni di tmezdayt n Tefriqt Ugafa yella. Yeqqar-aɣ-d akini di lqern wis 3, ad naf belli di tmezdayt n Qerṭaj, wigad-nni umi qqaren les laïcs, neɣ wigad-nni qui ne sont pas consacrés, wigad ur nekcim ara di leqdic. Nekkni, awal-agi n Mmi-s n Ṛebbi, nniɣ-t-id ladɣa di tedwilt-nni iɛeddan, nniɣ-d acu xedmen lejdud-nneɣ imasiḥiyen, ladɣa Tertullien. Ilaq kan ad nẓer belli le terme-agi trinité, c'est-à-dire tlata, meḥsub iṛebbiten akka, tlata, yiwen n Ṛebbi di tlata ibaniyen, yettban di tlata leḥwayeǧ. D Tertullien i d-yewwin asefhem-agi-ines, i d-yewwin le terme-agi umi nessexdam personne. Dieu en trois personnes, tagi qqaren-as Tertullien i tt-id-yewwin n Carthage, yessefhem-aɣ-tt-id. Nekkni di Tefriqt Ugafa nefhem d acu lmeɛna-s. Ass-agi balak aṭas ur t-nefhim ara, belli Ṛebbi d yiwen, d yiwen di la nature-ines, umeɛna yettbeggin-d iman-is, neɣ yella di tlata les personnes. Yella d ababat, yella d mmi-s, yella d Ṛṛuḥ Lqudus. Mais tlata-yagi d yiwen, yiwet la nature-isen. Nekk bɣiɣ ad k-iniɣ belli les conciles-nni, neɣ inejmuɛen-nni di Qerṭaj i yeɛnan imasiḥiyen, iqeddacen imezwura, ad naf belli sekcamen-d akka les laïcs, wigad ur nelli ara di leqdic, sekcamen, ttaǧǧan-asen ad kecmen, i wakken ad walin amek xeddmen les élections-nsen, neɣ tifranin-nsen, i wakken-nni, par exemple, les diacres ad alin ad uɣalen c'est des prêtres, neɣ c'est des clercs, i wakken ad alin, i wakken ad ṣubben, i wakken ad sen-fken leqdic. Ayaki d ayen icuban ar leqdic-nni nxeddem di tudrin-nneɣ, anda lɛuqqal n taddart, imɣaren n taddart ad nnejmaɛen akked wigad iqeddcen, nekkni ad d-nezzi ukelli, ad nwali, ad nefk ṛṛay-nneɣ deg wayen yellan, neɣ ad nwali. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ tijemmaɛin n wass-agi, tijemmaɛin-agi n tudrin, iwint-d leqraya-agi si teflest tamasiḥit. Alors, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que wwint-tt-id si teflest tamasiḥit, neɣ nuɣ tannumi nekkni i yellan d Imaziɣen, akken nleḥḥu si zik, nessekcem ayaki di Lmasiḥ, nessekcem ayaki di leqdic-nneɣ. Lmeɛna-s, ma nuɣal-d à la question de la transparence, si zik, timezdayt di Tefriqt Ugafa tban. Kcem-d, ffeɣ, as-d ad teẓreḍ. Mačči d lḥaǧa yettwaffren f wiyaḍ, tfehmeḍ? Ur ɣliqent ara tewwura n tmezdayt ɣef yimdanen. Tura balak llant kra n temdinin, am i d-iniɣ tura, ay d-iniḍ d acu n temdinin, Rome, le Vatican, ur tkeččmeḍ ara ɣur-s ad twaliḍ d acu xeddmen. Neɣ même en tant que laïc, tesɛiḍ ara amkan. Mi nekkni si zzman aqdim, akken nleḥḥu di la transparence totale, ayen, axaṭer ulac acu ara neffer, kullec iban. Di Lmasiḥ, kullec zeddig, kullec iban. Ad naf lḥaǧa tis snat i xeddmen zik, aladɣa jemmɛen-d idrimen, xeddmen, qqaren, une solidarité gar-asen, i yimeɣban gar imasiḥiyen, ttɛawanen-ten, ayaki jebden-t-id seg wawal n Sidi Ṛebbi di lecɣal n Ṛṛusul imezwura, asmi tella tmezdayt timezwarut, imasiḥiyen znuzun ayla-nsen, ferqen-t gar-asen. Imasiḥiyen-nneɣ di Tefriqt Ugafa ttaken-t i yimeɣban, nnefṣ nniḍen xeddmen yes, bennun yes, ayen akk i d-nwala di tteswirat akka ad d-iɛeddin akka, bnan-t s yidrimen-nni i d-jemɛen imasiḥiyen-nni yellan di lweqt-nni. Ama les baptistères-agi d nehni i ibennun, axaṭer tura wakini bac ad tneǧreḍ akka d aẓru, le granit, neɣ bac ad ṭṭfen waman deg-s, ilaq ad txellṣeḍ ixeddamen, ilaq ad tebnuḍ, ma nwala tteswirat nniḍen, ilaq ad tebnuḍ timezdayin, ad tebnuḍ timqebrin, ad tebnuḍ les quartiers chrétiens, et cetera. Annect-nni yekka-d akk seg idrimen-nsen. Ad naf belli xeddmen daɣen les agapes, neɣ lmakla-agi ferqen-t gar-asen. Imekli meḥsub akka, lweɛda gar-asen. Lweɛda, annect-nni uɣen yis tannumi. Ad naf belli di tteswira-agi i ɣ-d-ibanen, takka d-ileḥḥun akka, le sarcophage akka ad d-yawḍen, ad naf ula d lfenn-nsen, taki lmeɛna-s waki d, c'est des scènes bibliques, tigad-agi. Donc ad naf belli kul yiwet tesɛa azal-is, anda akka ad naf ugad-agi irkelli, les apôtres, les 12 apôtres, si mkul tamat, ad naf gar-asen d Lmasiḥ i yeqqimen. Annect, wikini yettwanǧer di tmezdayt n Qerṭaj, n Tunes, ad naf belli ttcbiha-nsen akk lecɣal-agi neɣ ugad-agi i d-ibanen di tteswira-agi, yesɛa azal meqqren, yekka-d seg wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken lɣaci akk ad t-fehmen. Am wakken-nni, ma twalaḍ waki, am wakken teɣriḍ xemsa neɣ 10 twerqtin deg Tira Iqedsen, netta d tteswira. Ssefhament, ttmeslayent, yeɛni tteswirat-agi ttmeslayent. Ttmeslayent. Ass-agi nesɛa les appareils photo, nettṭṭef-d des photos, mais imir-nni, di teswiɛt ur nesɛi ara ttawil-agi, tinaɛurin-agi irkelli. Donc s wayagi i swayes i d-sbegginen ayen iḍerrun, neɣ amek ttemlilin medden, neɣ amek ttwassen, ttenǧaren, justement, enfin. Yuka wawal n Sidi Ṛebbi, tura wakini c'est un sarcophage, ad t-naf aladɣa ɣef uẓekka, comme nezmer ad t-naf sennig tmezdayt, amek i s-qqaren, di lsas-nni ibennan, mais ayagi yettbeggin-d belli wakini i yellan akka, d ayla-nneɣ wagi. Sɣur-neɣ i d-ikka, ayagi tura nettwali-t di tmezdayin, aladɣa tarumaniyin, tikatulikin n tmurt n Luṛupa, nettwali les scènes bibliques-agi de ce style. Ad k-d-iniɣ, tura ma testeqsaḍ-iyi-d, ad d-tiniḍ amek xeddmen le culte, neɣ amek, amek i ttnejmaɛen, justement, amek bac ad ḥemden Sidi Ṛebbi. Tertullien daymen i ɣ-d-yennan belli di Qerṭaj d lmital, yenna-yak imasiḥiyen beddun ttẓallan neɣ xeddmen le culte-nsen ṣṣbeḥ zik, uqbel lefjer. Yenna-yak ad d-ruḥen, ad d-awḍen, yenna-yak ad bdun, ad ḥemden Sidi Ṛebbi, kul yiwen ansi d-ikka. Sani yiwet lḥaǧa, mi bdan akken ḥemden Sidi Ṛebbi, uqbel ad xedmen l'homélie neɣ la Sainte Cène neɣ tiremt usmekti, ad naf belli uqbel ad txedmen, i k-yenna Tertullien, yenna-yak ttemqaranen, ttqirrin ddnubat-nsen, ddnubat-nsen way gar-asen. Xaṭer wagi d awal n Sidi Ṛebbi i t-id-iqqaren, mqirret ddnubat-nwen gar-awen. Gar-awen. Sidi Ṛebbi ad ten-isemmeḥ, way. Dinna ad tesweḍ neɣ ad teččeḍ tiremt usmekti. Ayagi yesmekta-yi-d akk asmi mennaɣ nekk di taddart-iw, nxeddem-itt akka taki. way gar-aneɣ, xaṭer tekteb akka i d-tenniḍ, mačči ncuba ɣur-sen, mais nutni daɣen xedmen-tt, xaṭer tura ad naf belli a taggara, ils vont se saluer par un saint baiser. Meḥsub ad msalamen gar-asen. Kul yiwen ad s-yini i gma-s neɣ i weltma-s, lbaraka n Lmasiḥ ad tili yid-m d twacult-im. Dɣa ad nnejmaɛen akk s ixxamen-nsen. Waḍ, en toute simplicité, di lḥala neɣ isehlen maḍi maḍi, iqeddcen ɛla ḥsab-nsen, i xeddmen akka les offices-agi neɣ les cultes-agi di lweqt-nni. Sidi Ṛebbi iweɛd-aneɣ deg wawal-is, dɣa d Lmasiḥ s yiman-is i t-id-yennan: "Axir-iyi ad aliɣ ɣer s igenwan, i wakken ad wen-d-fkeɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, ad ken-yawin, ad ken-inehṛen di tidet yellan." Donc, ur nezmir ara ad nerr ccan kan i wat ukad-agi dɣa i d-nudder akka, iqeddacen-agi, yeɛni am Tertullien, am Cyprien, wid-agi, yefka-yasen-d Ṛebbi lefhama i wakken ad d-sfehmen kra n lumuṛ yellan di tektabt iqedsen, lameɛna yakan illa kullec yettwakteb di tira iqedsen yakan. Donc, kullec yekka-d si Lmasiḥ, yellan d lsas, yellan d lɛinṣer n tudert-nneɣ, lameɛna nutni ǧǧan-aneɣ-t-id i nekkni yellan d Imaziɣen, d lateṛ neɣ d leqraya, wakken ad tt-neḍfer. Aṭas n leḥwayeǧ ahat i yettwakksen, mais aṭas n leḥwayeǧ i d-iqqimen daɣen, am akka d-tenniḍ akka, xaṭer d ayen yelhan aṭas, mi d-nniɣ aṭas n leḥwayeǧ i yettwakksen, xas akken llant tektabt iqedsen, aṭas i ibeddlen, meḥsub s tmuɣli n talwit-agi n tura, modernisé, s wis i xeddmen les cultes-nsen, et cetera. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ belli nekkni, akka i d-tenniḍ, puisque awal tewwiḍ-t-id, tira nura s tlatinit, di lqern wis tlata, nekcem di lqern wis rebɛa, uqbel Jérôme ad itraduit la Bible à latin. Hieronymus. Hieronymus, uqbel ad tt-yerr à latin. Nekkni di Tefriqt Ugafa nerra le Nouveau Testament, Lɛehd Ajdid, nesterǧem-it ar tlatinit. Dagi di tmurt n Qerṭaj. Di tmurt n Tefriqt Ugafa, di lkunsil n Karṭaj, axaṭer d un concile akini, am win n Chalcédoine, neɣ n Nicée, Constantinople, din i ttaṭṭafen akk les décisions, neɣ imeqqranen imezwura. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli di tira nura, ad naf les conciles yettwabedden, ad naf timezdayin ttwabeddet, sɛant akk les ministères-nsent, sɛant akk les diacres-nsent, les clercs, les évêques. D ayen icebḥen ad naweḍ di tedwilin i d-iteddun ad naf belli nesɛa un pape, le 14e pape depuis Pierre, Saint Pierre, umi qqaren Victor Ier. Ad naf belli ur d-nehdir ara encore tura fell-as, Saint Augustin yeqdec aṭas, ad naweḍ akka ɣur-s. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli di zzman aqdim nesseḥbibir fell-asen. Tamezdayt n Libya di lmendad, tusa-d di lmendad ɣef Saint Denis, i yellan d yiwen n l'évêque di Alexandrie, yettwaqher sɣur Irumaniyen, imar-nni ad nhedder ɣef lweqt anda Ṛuman mazal ur t-uminen ara, yettwaqher, wwin-t-id Ilibiyen, tamezdayt-nni n Qirwan, wwin-t-id ɣur-sen, ṣubben-t arma d ṣṣeḥra, jemɛen-t dinna lmudda n tlata wagguren, almi iruḥ leḥkem n win akkenni i t-iqehren, rran-t-id umbeɛd ar tmurt-is, axaṭer winna, ayen sseḥbibiren fell-as, ayen Imaziɣen-nneɣ sseḥbibiren ɣef ugad-agi, ɣef les évêques-agi, axaṭer l'évêque-agi Saint Denis yekker-d contre yiwen, qqaren-as Sablius. Sablius-agi yessufeɣ-d une secte anda k-yeqqar Ṛebbi d yiwen, umeɛna yettban-d d imukan, ad k-d-iban d Lmasiḥ da, ad k-d-iban d Ṛṛuḥ da, netta yenna-yas mačči akka, Ṛebbi d yiwen, d yiwet la nature, umeɛna il est en trois modes d'existence. Yettidir di tlata les personnes, Ababat, Mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Dɣa ḥemmlen-t. Tella lɛilaqa meqqren gar Qirwan di tmurt n Libya akked Alexandrie di tmurt n l'Égypte. Lmaɛahda-agi-nsen neɣ lɛilaqa-agi-nsen, zemreɣ ad k-iniɣ truḥ almi d zzman-nni n Cicnaq. Anda ɣef wagi d-tehder Tira Iqedsen deg wawal-is, dans 2 Chroniques chapitre 12 de l'Ancien Testament, Cicnaq iruḥ si tmurt n Libya, yezdem akka ɣef Ferɛun di lweqt-nni. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, wagi meḥsub d tallit nniḍen, tuɣal-d ar deffir s leqrun, aṭas n leqrun, azal n tesɛa leqrun uqbel talalit n Lmasiḥ, yakan di tallit n leḥkem n Roboam, mmi-s n Salomon, n Suleyman, n Sliman, agellid n Sliman, ahat ad nuɣal ar ɣur-s, axaṭer iwakken ad naweḍ ayen yeɛnan tameɣra n Yennayer neɣ ixef useggas n Yennayer, ur d-yusi ara kan akka, ur d-ufin ara kan Imaziɣen-nneɣ neɣ Leqbayel-nneɣ neɣ wat Tefriqt Ugafa, kan akka, lameɛna uɣalen ufan-d later-nsen yura di tektabt iqedsen. A gma Lyas, ad k-iniɣ tanemmirt axaṭer lweqt daɣen kif kif tikkelt nniḍen idhem-aneɣ-d, lameɛna cwi kan mazal nesɛa tudert n lebda, i wakken ayen i ɣ-ixuṣṣen di lqaɛa-agi, ad t-nissin di tudert n lebda. Tanemmirt-ik, a gma Lyas. Ad d-nuɣal ahat di tedwilin nniḍen, ma yella kra ixuṣṣen ad t-id-nernu, i wakken tamussni n watmaten-iw d tyessetmatin-iw ad teǧǧuǧeg, ad timɣur. Nekkini ad wen-d-iniɣ ay atmaten d tyessetmatin, kenwi i ɣ-d-iwalan, lbaraka n Lmasiḥ yid-wen. Akken i s-ihwa i umdan iwet-d di Lmasiḥ neɣ inker tidet yellan, lameɛna Lmasiḥ yenna-yak, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Ihi, Yasuɛ Lmasiḥ immut, iḥya-d ass wis tlata, yuli ar s igenwan. Wagi yiwen ur izmir ara ad t-inker. Xaṭer mačči d tira neɣ d tiktubin nniḍnin a ɣ-d-isbeggnen tidet n Lmasiḥ, lameɛna tidet n Lmasiḥ tella di l'Évangile, di l'Inǧil, di tektabt iqedsen i mu qqaren la Bible, di le Nouveau Testament. Nnig waya, ayen ad d-yasen xas d lmelk ad t-id-yawin, ad yili d lekdeb. Akka i ɣ-d-yenna ula d uqeddac Bulus, win ad d-yinin tidet yifen tagi neɣ ur d-yekkin ara am tagi, mačči kif kif am tagi, ḥesbet-tt d axeddaɛ i yella. Atmaten tiyessetmatin, qqimet di lehna, ar timlilit.